Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le gratin-agi-nni, lbesbas, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef les commentaires-nwen imelḥanen akka am kunwi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Akka tettwalim dagi ddmeɣ-d lbesbas, ssardeɣ-t, kkseɣ-as akk aferraw-nni irkel akk ur nelhi ara. Sirdet-tt mliḥ mliḥ, axaṭer teẓram yezmer ad iɛeddi ṛṛmel gar iferrawen-nni. Gezmeɣ-t akkagini s teɣzi akken i twalam, xedmeɣ-as lmelḥ, dagi ad t-rreɣ ad d-ifuṛ akken i waḥed 10 dqayeq. Hatay, ad ǧǧeɣ la cocotte akken i 10 dqayeq. Lebsbas-nwen gezmut-tt akken i s teɣzi. Dagi ṭṭfeɣ-d le blanc de poulet neɣ la dinde, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Atay dagini ɛeddaɣ ẓḍiɣ-t-id, akken i tettwalim. Ṭṭfeɣ-d lmeqli, rriɣ-as ciṭuḥ n zzit, ad teǧǧem lmeqli-nni alamma teḥma. Dagini smareɣ le blanc de poulet-nni akken i d-neẓḍa. Voilà, tneqlu akken ciṭuḥ. Voilà, le plat yetteffeɣ-d d aẓidan, nniɣ-d, franchement, yetteffeɣ-d le gratin d aẓidan. S nnefs n tedmert uyaziḍ ad txemmemt un plat i warraw-nkent. Dagi rniɣ-as tibṣelt akken i twalam, gezmeɣ-tt mliḥ. Yeqla mliḥ le blanc de poulet-nni akked d lebṣel. Rniɣ-as dagini ciṭuḥ lmeɛdnus, ciṭuḥ les épices, curcuma, lmelḥ, ifelfel aberkan akked le gingembre. Akken i teẓram, le gingembre ileḥḥu mliḥ mliḥ akked d le poulet. Atay dagi 10 dqayeq après, atan dayen lbesbas-nni yewwa, nniɣ-d ssewweɣ-t à la vapeur. Dagi ad nexdem une petite sauce s le fromage. Dagi smareɣ ayefki, neɣ txemmemt crème liquide, ad teǧǧemt alamma d-yerkem, ad s-ternumt les fromages i ken-iwejden deg uxxam. Bac ad txemmem une petite sauce s le fromage, neɣ tzemrem ad txemmem la béchamel, kif kif, tzemrem ad t-txemmem s la béchamel. Hatay dagi ad rewwiɣ akkagini alamma twalamt yefsa, yefsi, semḥewt-iyi, le fromage-nni. Dagi heggaɣ-d akk les ingrédients-inu. Ad nɛeddi ad nexdem le montage, ṭṭfeɣ-d dagina plateau-inu lfur. Akka i tettwalim, ceɛleɣ-as déjà i lfur ad yeḥmu à 200 degrés. Hatay abrid amezwaru smareɣ, akken i tettwalim, lbesbas-nni, hatay anda yewwa. Dagi xedmeɣ-d ciṭuḥ les frites. Ça dépend acḥal yid-wen i tellam deg uxxam, nekkini ur bɣiɣ ad xedmeɣ aṭas. Hatay xedmeɣ-as kan akken ciṭuḥ les frites. Tzemrem même lbaṭaṭa-agi ad s-txemmem diɣen à la vapeur. Tzemrem ad s-ternum ẓrudiya, ad s-txemmem diɣen à la vapeur. Hatay dagi mi s-rniɣ les frites-nni, rniɣ-as-id dagini le blanc de poulet-nni akken i d-nesperkel akk s les épices. Dagi ad s-nesmir la sauce-nni d-nexdem s le fromage. Nniɣ-d, amnewt-iyi, itteffeɣ-d d aẓidan, d aẓidan. Hatay, ad t-rreɣ ɣer lfur akkenni à 200 degrés, alma twalamt sufella yuɣal-d akkenni d azeggaɣ. Dayen ad t-id-tekksemt. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ le fromage sufella. Hatan anda i d-yewwa, yeqqim akken waḥed 10 ar 15 n dqayeq, akken teẓram kulci yewwa. Juste bac ad d-yuɣal akkagini sufella, ad d-igratini akkagini, akken i tettwalim. Hatay ad t-id-ɛemreɣ ɣer tḍebsit, ad twalim, ur d-yeffiɣ ara d akiwan, yeffeɣ-d yesɛa lbenna aṭas, aṭas. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.